Je me souviens encore du bruit de l'eau ruisselant sur ma peau. Comme une cascade impitoyable qui emportait avec elle les vestiges d'une journée harassante. Soudain, la porte de la salle de bain s'ouvrit avec un grincement trahissant une urgence que je n'avais pas anticipée. Et Emiliana surgit. Les yeux emplis d'une fureur que je ne lui connaissais pas. Noémie. Comment as-tu pu fouiller dans mes affaires, hurla-t-elle. Sa voix brisée par une douleur qui me transperça comme une lame. J'étais chez elle. À Paris. Dans cet appartement cosy du Marais où nous avions partagé tant de rires et de confidences. Emiliana, ma meilleure amie depuis l'université, m'avait invitée après une rupture amoureuse qui m'avait laissée en miettes. Viens. Noémie. Reste ce soir. Prends une douche. Détends-toi, m'avait-elle dit avec ce sourire chaleureux qui illuminait toujours ses traits hispaniques. Héritée de ses parents venus d'Espagne. Elle avait 28 ans. 3 de plus que moi. Et une assurance qui me fascinait. Ses cheveux noirs cascadaient comme une nuit andalouse. Et ses yeux marrons portaient en eux les mystères d'un flamenco passionné. Mais ce soir-là, tout bascula. En sortant de la douche, enveloppée dans une serviette, j'avais aperçu un tiroir entrouvert dans sa chambre. Curiosité fatale. À l'intérieur, des lettres jaunies, des photos d'une femme inconnue, et un journal intime où Emiliana confessait son amour pour moi. Mon cœur s'était arrêté. Était-ce possible? Moi. Noémie. La graphiste timide aux cheveux châtains et aux yeux verts, qui avait toujours refoulé ses sentiments diffus pour elle. Emiliana me fixait maintenant, les larmes aux yeux. Tu n'aurais pas dû voir ça, murmura-t-elle. Sa voix tremblante. Je balbutiai, Emiliana. Je ressens la même chose. Depuis si longtemps. Mais au lieu de l'étreinte que j'imaginais, elle recula, le visage pâle. Non. Noémie. Tu ne comprends pas. Il y a plus. Bien plus. Ce fut le début d'une tourmente que je n'aurais jamais imaginée. Emiliana. Originaire de Séville mais installée à Paris depuis 10 ans, portait en elle un héritage familial lourd. Ses parents, catholiques fervents, avaient fui l'Espagne franquiste pour une vie meilleure en France. Mais ils avaient emporté avec eux des traditions rigides. L'amour entre femmes? Un péché impardonnable. Emiliana m'avoua ce soir-là qu'elle avait été fiancée à un homme. Javier. Un compatriote espagnol. Pour apaiser sa famille. Mais ce n'était pas tout. Elle avait rompu ses fiançailles il y a 1 an. Non par manque d'amour pour lui. Mais parce que son cœur battait pour moi. Pourtant, Javier, obsédé, la harcelait encore, menaçant de révéler son secret à sa famille. Je sentis une vague de colère m'envahir. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Nous sommes amis depuis 5 ans, criai-je. Les poings serrés. Emiliana s'effondra sur le lit. Sanglotant. Parce que je t'aime. Noémie. Et je sais que ma famille me renierait. Ils m'ont déjà menacé quand j'ai quitté Ravière. S'ils apprenaient pour nous. Sa voix se brisa. Je m'approchai, posant une main sur son épaule. Son parfum de jasmin m'enveloppa. Mélange de douceur espagnole et de mystère parisien. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Nous décidâmes de garder notre amour naissant secret, explorant Paris comme des amantes clandestines. Les promenades le long de la Seine,
Les cafés cachés du quartier latin, où nous nous tenions la main sous la table. Emiliana me racontait ses souvenirs d'Espagne, les fêtes de la feria. Les danses endiablées qui masquaient ses tourments intérieurs. J'ai toujours su que j'aimais les femmes, confia-t-elle un soir. Sous les lumières de la tour Eiffel. Mais en Espagne, c'est tabou. Ici, en France, je pensais être libre. Mais le poids de la famille est comme une chaîne. Pourtant, des fissures apparurent. Javier réapparut, envoyant des messages menaçants. Emiliana, reviens-moi. Ou je dis tout à tes parents, écrivait-il. Elle me les montra. Tremblante. Je la serrai dans mes bras, promettant de la protéger. Mais au fond de moi, une jalousie sournoise naissait. Était-elle vraiment libérée de lui? Avait-elle des sentiments résiduels? Un après-midi pluvieux, alors que nous étions chez moi dans mon petit studio de Montmartre, Emiliana reçut un appel. Son visage blêmit. C'est ma mère, murmura-t-elle. Elle parla en espagnol, sa voix tendue. Après avoir raccroché, elle éclata en sanglots. Elle veut que je rentre à Séville pour les fêtes. Et elle parle de me présenter un nouveau prétendant. Mon cœur se serra. Et si tu refusais? Dis-leur la vérité. Elle secoua la tête. Impossible. Mon père est malade, un choc pourrait le tuer. Ce fut notre première dispute. Tu préfères mentir toute ta vie, l'accusai-je. Les larmes aux yeux. Emiliana riposta, tu ne comprends pas la culture espagnole? Noémie. La famille est tout. Perdre ça, c'est perdre son identité. Je sortis en claquant la porte. Errant sous la pluie parisienne. Le cœur en lambeaux. Était-ce déjà la fin? Le lendemain, elle m'attendait avec des fleurs. Des roses rouges comme le sang de nos passions. Pardonne-moi, implora-t-elle. Nous nous réconciliâmes. Mais le doute s'était insinué. Emiliana cachait-elle encore des secrets? Je commençai à fouiller discrètement son téléphone. Honteuse de ma paranoïa. Et un soir, je trouvai des messages anciens avec une femme nommée Sofia. Une ex d'Espagne. Je t'aime toujours, disait l'un d'eux. La confrontation fut explosive. Qui est Sofia? Hurlai-je. Emiliana pâlit. Une erreur du passé. C'est fini depuis longtemps. Mais ses yeux fuyants me disaient le contraire. Était-ce de la trahison? Mon monde s'effondrait. Je la chassai, criant des mots que je regretterais. Seule dans mon appartement, je pleurais des heures. Emiliana, avec sa force apparente, était en réalité une femme brisée par les attentes culturelles. Et moi, Noémie, j'avais plongé dans cet amour sans mesurer les abysses. Pourtant, au milieu de la nuit, un message arriva, Noémie. Je t'aime. Laisse-moi t'expliquer. Je fixai l'écran de mon téléphone. Le cœur battant. Expliquer quoi? Encore des mensonges, répondis-je. Les doigts tremblants. Emiliana arriva chez moi 1 heure plus tard. Les yeux rougis. Un sac à la main. Je pars pour Séville demain, annonça-t-elle d'une voix brisée. Mais avant, je dois te dire la vérité sur Sofia. Nous nous assîmes sur mon canapé usé. L'air chargé d'une tension palpable. Emiliana commença.
Sa voix un murmure teinté d'accent espagnol qui me rappelait les guitares flamencas. Sofia était ma première amour. À 18 ans. À Séville. Nous nous sommes rencontrés lors d'une fête religieuse. Elle était rebelle. Comme moi. Mais nos familles l'ont découvert. La mienne m'a envoyé en France pour l'étudier. En réalité pour m'éloigner. Sofia a épousé un homme pour sauver les apparences. Je l'écoutais. Un mélange de compassion et de rage bouillonnant en moi. Pourquoi ne m'as-tu pas dit ça plus tôt, demandai-je. Elle baissa les yeux. Parce que j'ai honte. Honte d'avoir fui. Honte d'avoir laissé Sofia. Et maintenant? Avec toi. J'ai peur de revivre ça. Ses larmes coulèrent. Et je ne pus m'empêcher de la prendre dans mes bras. Son corps tremblait contre le mien. Un mélange de vulnérabilité et de force qui m'émouvait profondément. Cette nuit-là, nous parlâmes jusqu'à l'aube. Emiliana me raconta son enfance en Espagne. Les processions de Semana Santa où la ferveur religieuse masquait les hypocrisies. Ma mère prie tous les jours pour que je trouve un mari, confia-t-elle. Elle ignore tout de moi. Je partageais mes propres doutes, ma famille française. Libérale mais distante. Qui n'avait jamais vraiment compris ma solitude. Avec toi. Je me sens vivante, avouai-je. Le lendemain. Je l'accompagnai à l'aéroport. Reviens vite, murmurai-je en l'embrassant discrètement. Mais au fond. Une peur sournoise grandissait. Et si sa famille la retenait? Et si Javier réapparaissait? Les semaines suivantes furent un supplice. Emiliana m'appelait tous les jours. Mais ses voix semblaient forcées. Tout va bien, disait-elle. Mais je sentais le mensonge. Puis. Un soir. Un appel paniqué, Noémie. Javier est ici. Il a dit à mes parents que j'ai rompu à cause d'une femme. Mon sang se glaça. Qu'ont-ils fait? Ils m'ont enfermée dans ma chambre. Comme une prisonnière. Mon père hurle que je suis une honte. Je bondis sur le premier vol pour Séville. Le cœur en feu. Arrivé là-bas. La chaleur andalouse m'étouffa. Contrastant avec la fraîcheur parisienne. Emiliana m'avait donné l'adresse. Je frappai à la porte d'une maison blanche au balcon fleuri. Une femme âgée. La mère d'Emiliana. Ouvrit. Les yeux suspicieux. Qui êtes-vous? Demanda-t-elle en espagnol. Je balbutiai en français matiné d'espagnol appris, ami d'Emiliana. Noémie. Elle me fit entrer. Mais l'atmosphère était lourde. Emiliana descendit les escaliers. Pâle comme un fantôme. Noémie. Qu'est-ce que tu fais ici? S'exclama-t-elle. Un mélange de joie et de terreur. Son père. Un homme imposant aux cheveux grisonnants. Surgit. C'est elle? La Française qui t'a perverti, tonna-t-il. Javier était là. Un sourire triomphant aux lèvres. La scène fut chaotique. J'affrontai Javier, laissez-la tranquille. Elle ne vous aime pas. Il ricana, elle est à moi. Sa famille le sait. Emiliana intervint. Tremblante, papa. Maman. Je l'aime. Noémie est mon amour. Le silence tomba comme une guillotine. Sa mère s'effondra en pleurs. Priant en espagnol. Son père la gifla. Un geste qui me fit bouillir de rage. Noémie. Pars, cria Emiliana. Mais je refusai.
Je reste avec toi. Nous fûmes chassés, errant dans les rues de Séville sous un soleil implacable. Emiliana sanglotait, j'ai tout perdu. Ma famille. Je la serrai, tu m'as moi. Nous reconstruirons. Nous prîmes un hôtel modeste, où Emiliana s'effondra. Pourquoi es-tu venue, murmura-t-elle. Parce que je t'aime, répondis-je. Cette nuit, nos confessions approfondirent notre lien. Elle me parla de ses peurs les plus intimes, la crainte d'être rejetée, le poids culturel qui l'étouffait. Moi, je confessai ma jalousie envers Sofia, réalisant qu'elle n'était qu'un fantôme du passé. Mais le lendemain, un coup de théâtre, la mère d'Emiliana appela. Reviens, ma fille. Ton père est à l'hôpital. Crise cardiaque. Le choc nous terrassa. Était-ce de ma faute? Emiliana partit en urgence, me laissant seule à Séville. Attends-moi, dit-elle. Mais des doutes m'assaillirent. Et si elle choisissait sa famille? Je rentrais à Paris, l'âme en peine. Les jours devinrent des nuits blanches. Emiliana m'envoyait des messages sporadiques, papa va mieux? Mais il refuse de me voir tant que je ne renonce pas à toi. Mon cœur saignait. Puis, silence radio. Une semaine. 2. La panique m'envahit. Avait-elle cédé? Un soir, on frappa à ma porte. C'était Sofia, la fameuse ex. Grande, élégante, avec un accent espagnol prononcé. Emiliana m'a envoyé, dit-elle. Mon estomac se noie. Elle va se marier avec Javier pour sauver son père. Mensonge ou vérité? Sofia poursuivit, elle m'a contacté pour que je te dise adieu à sa place. Elle t'aime. Mais la famille passe avant. La trahison me frappa comme un ouragan. Non. Ce n'est pas possible, hurlai-je. Sofia partit, me laissant effondrée. Était-ce la fin? Avais-je été naïve? Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Je errais dans Paris, hantée par les souvenirs d'Emiliana. Ses rires dans les cafés, ses baisers volés sous les ponts. Comment avait-elle pu me trahir? Sofia avait-elle dit vrai? Je décidai de vérifier. J'appelai Emiliana. Mais son téléphone était éteint. J'envoyais des emails, des messages sur les réseaux. Silence. Puis, une idée folle, je contactai Javier via un profil anonyme. Où est Emiliana? Écrivis-je. Sa réponse fut glaçante, avec moi. Où elle doit être. Oublie-la. Française. La rage m'aveugla. Était-ce une conspiration? Je pris un billet pour Séville, déterminé à affronter la vérité. Arrivé là-bas, je me rendis chez ses parents. La mère ouvrit, les yeux fatigués. Emiliana n'est pas ici, dit-elle. Elle est partie. Où? Insistai-je. Elle hésita, à Madrid, chez une tante. Pour réfléchir. Mon cœur bondit. Pas avec Javier? Je filai à Madrid. Le train filant à travers les paysages espagnols qui me rappelaient Emiliana, olivier tordu. Village blanc. À Madrid. La tante m'accueillit froidement. Emiliana est sortie. J'attendis des heures. Quand elle rentra, nos regards se croisèrent. Noémie,
s'exclama-t-elle, stupéfaite. Nous nous isolâmes dans un parc proche, sous les cyprès. Sofia m'a dit que tu te mariais avec Javier, accusai-je, les larmes coulant. Emiliana pâlit. Quoi? Je ne l'ai pas contacté depuis des années. C'est un mensonge. Elle expliqua, après la crise de son père. Elle avait fui Séville pour réfléchir. Javier avait manipulé Sofia pour me décourager. Il veut me récupérer? Par tous les moyens, dit-elle. Furieuse. Le soulagement m'envahit. Mais aussi la colère. Pourquoi ne m'as-tu pas appelé? Elle baissa les yeux, j'avais peur. Peur de te blesser plus. Mon père m'a dit que si je choisissais l'amour, je perdais la famille. Ces mots résonnèrent comme un écho culturel profond. Ce clash entre tradition espagnole et liberté française. Nous passâmes la nuit à parler, reconstruisant les morceaux. Emiliana avoua ses doutes intérieurs, je me sens déchirée entre deux mondes. L'Espagne en moi crie famille. Mais mon cœur hurle Noémie, point. Je la compris enfin. Cette profondeur psychologique qu'elle cachait sous son assurance. Moi. Je confessai ma paranoïa, j'ai cru te perdre. Et ça m'a rendue folle. Le lendemain, un appel de sa mère changea tout. Ton père veut te voir, dit-elle. Nous rentrâmes à Séville ensemble. L'hôpital était austère. Odeur d'antiseptique. Le père d'Emiliana, alité, nous regarda. Emiliana. Ma fille, murmura-t-il. Faible. J'ai eu tort. La vie est trop courte pour la haine. Des larmes coulèrent sur ses joues. Il avait réfléchi pendant sa convalescence, lisant des articles sur l'acceptation. Si cette Française te rend heureuse. Ce fut un moment de grâce. La mère, émue, nous serra. Javier fut écarté, menacé de poursuite. Emiliana et moi rentrâmes à Paris, plus unis. Mais les cicatrices restaient. Et si ça recommence, murmura-t-elle un soir. Nous affronterons ensemble, répondis-je. Pourtant, un nouveau conflit surgit. À Paris, des amis communs apprirent notre relation. Certains, influencés par des préjugés, nous jugèrent. Une amie, Marie, me confronta, Emiliana est instable. Avec son passé. Tu mérites mieux. Cela sema le doute. Était-elle vraiment prête? Emiliana, sentant ma distance, réagit mal. Tu doutes de moi, accusa-t-elle. Notre dispute escalada, crie. Porte claquée. Elle partit chez une amie. Seule. Je réalisai ma faute. Je la cherchai partout, finissant par la trouver sur un banc de la Seine, pleurant. Je suis désolée, dis-je. Elle me regarda. Vulnérable, j'ai tout quitté pour toi. Ne me fais pas regretter. Nous nous réconciliâmes. Mais le chemin était semé d'embûches. Emiliana décida de consulter une thérapeute pour ses traumas culturels. Je dois guérir, dit-elle. Les mois passèrent. Notre amour s'approfondit. Nous voyageâmes en Espagne, réconciliés avec sa famille. Son père, guéri, nous invita à une fête traditionnelle. Là, sous les lumières des lanternes, Emiliana dansa un flamenco pour moi.
ses mouvements exprimant une passion libérée. Mais un jour, un lettre anonyme arriva, Emiliana cache encore des secrets. Mon cœur s'emballa. Était-ce Ravière? Je la confrontai. Elle rit nerveusement, c'est rien. Mais ses yeux disaient le contraire. La vérité éclata, Emiliana avait une sœur cachée. Fruit d'une liaison de sa mère? Vivant en France. Je l'ai appris récemment, avoua-t-elle. Je ne voulais pas t'inquiéter. Pourquoi ce secret? Parce que ça bouleverse tout. Ma famille est fondée sur des mensonges. Ce révélation nous unit plus. Nous rencontrâmes la sœur. Une femme douce nommée Isabella. Merci d'aimer Emiliana, dit-elle. Mais Ravière, apprenant ça, tenta une dernière manipulation, il contacta Isabella pour semer la discorde. Le climax arriva lors d'une confrontation à Paris. Ravière surgit à un dîner familial. Emiliana. Tu mens à tous, hurla-t-il. Chaos. Emiliana. Forte. Le repoussa, c'est fini. J'aime Noémie. La police fut appelée, il fut arrêté pour harcèlement. Après cet épisode, une paix fragile s'installa. Emiliana et moi déménageâmes dans un appartement plus grand à Belleville. Quartier multiculturel où nos origines se fondaient. Elle, avec son feu espagnol. Moi avec ma douceur française. Nous construisîmes une vie, dîner romantique. Promenade main dans la main. Pourtant, les ombres persistaient. Emiliana luttait avec sa identité. Suis-je espagnole ou française? Traditionnelle ou libre, se questionnait-elle. Je l'aidais, l'encourageant à écrire un journal. Ces mots, poétiques, révélaient une âme tourmentée. Un soir, lors d'une fête LGBT à Paris, nous rencontrâmes des couples similaires. Vous n'êtes pas seul, nous dirent-elles. Cela renforça Emiliana. Je suis prête à assumer, déclara-t-elle. Mais le destin frappa. Son père retomba malade. Cancer, annonça la mère au téléphone. Emiliana s'effondra. Je dois rentrer. Je l'accompagnai. À Séville. L'hôpital était un lieu de souffrance. Le père, affaibli, nous serra la main, soyez heureuse. C'est mon dernier vœu. Sa mort fut un choc. Enterrement traditionnel? Avec procession et chant. Emiliana, dévastée, s'isola. C'est ma faute, murmura-t-elle. Le stress que je lui ai causé. Je la consolai, non. C'était son temps. Le deuil la changea. Elle devint distante, hantée par les regrets. Et si j'avais épousé Ravière? Papa serait vivant. Ces mots me blessèrent. Tu ne le penses pas, dis-je. Mais le doute grandit. Une nuit, je la trouvai pleurant sur une photo de son père. Puis, un rebondissement, la mère révéla un secret. Ton père savait pour ta sœur depuis longtemps. Il t'aimait malgré tout. Cela libéra Emiliana. Il m'acceptait, réalisa-t-elle. Nous rentrâmes à Paris. Plus forte. Emiliana organisa une exposition de photos, images d'Espagne et de France, symbolisant notre union. Pour toi, dit-elle lors du vernissage. Mais Ravière réapparut. Libéré. Il envoya des menaces. Je détruirai votre vie. Peur.
Nous portâmes plainte. Mais il disparut. Était-ce fini? Un jour, Sofia contacta Emiliana. Javier est obsédé. Il planifie quelque chose. Alerte. Nous nous cachâmes. Mais il nous trouva lors d'une promenade. Emiliana, cria-t-il. Furieux. La confrontation fut tendue. Laisse-nous, hurlai-je. Il s'approcha. Menaçant. Emiliana intervint. Javier? Arrête. Je ne t'ai jamais aimé. Il pleura, avouant sa douleur. Je t'aimais tant. Compassion inattendue. Nous l'écoutâmes, il partit. Brisé. Ce moment humanisa tout. Même les méchants ont un cœur, murmura Emiliana. Notre amour s'épanouit. Nous adoptâmes un chat. Symbole de notre foyer. Emiliana écrivit un livre sur son parcours. Touchant des lecteurs. Pourtant, un dernier conflit, ma famille. Mes parents, apprenant notre relation, réagirent tièdement. C'est ton choix, dirent-ils. Mais sans chaleur. Cela me blessa. Emiliana me soutint, nous sommes notre propre famille. Un voyage en Côte d'Azur scella notre lien. Sur une plage, au crépuscule, nous nous jurâmes fidélité. Malgré les tempêtes, dis-je. Elle sourit, toujours. Mais un appel, la mère d'Emiliana voulait venir à Paris. Pour vous connaître. Joie mêlée d'appréhension. À son arrivée. Tension. Je n'approuve pas tout. Mais je t'aime, dit-elle à Emiliana. Dîner émouvant. Où culture se mêlèrent, paella et vin français. Petit à petit. Acceptation. La mère resta un mois. Apprenant à me connaître. Tu rends ma fille heureuse, concéda-t-elle. Emiliana et moi grandîmes. Elle lança une association pour LGBT hispaniques en France, canalisant sa douleur en action. Les années passèrent. Notre amour résistant aux épreuves. Paris devint notre sanctuaire, avec ses rues pavées témoins de nos joies et peines. Emiliana, à 35 ans maintenant, avait publié son livre, acclamé pour sa sincérité. Moi, Noémie, j'avais ouvert un studio graphique spécialisé en thèmes LGBT, inspiré par notre histoire. Pourtant, un ultime test surgit. Isabella, la sœur cachée, tomba malade. Besoin d'une greffe, annonça-t-elle. Emiliana, compatible. Hésita, et si ça rate? Peur profonde. Écho de la perte de son père. Je la soutins, c'est ton choix. Mais je suis là. Elle décida d'aider. Opération réussie. Cela renforça les liens familiaux. La mère, reconnaissante, nous invita toutes à Séville pour Noël. Là-bas, sous les lumières festives, une surprise, la mère organisa une cérémonie symbolique pour nous. Pas un mariage officiel, mais mon bénédiction, dit-elle. Émotion pure. Emiliana pleura, merci. Maman. De retour à Paris, nous envisageâmes l'avenir. Des enfants, proposa Emiliana. Idée effrayante, mais excitante. Nous explorâmes l'adoption, confrontés à des préjugés. 2 femmes,
questionnaient certains. Mais notre détermination l'emporta. Un jour, Javier réapparut. Changé. Je m'excuse, dit-il. J'ai guéri. Pardon accordé? Clôture. Notre histoire, riche en drames, devint un témoignage. Emiliana parla dans des conférences, l'amour transcende les cultures, mais demande courage. Moi, en la regardant, je voyais la femme qui avait brisé et reconstruit mon cœur. Merci d'être entrée dans cette salle de bain ce soir-là, lui dis-je un soir. Elle rit, le destin mis à mort. Ainsi, notre vie continua. Un mélange de passion espagnole et de romance française. Preuve que l'amour, malgré les secrets et trahisons, peut triompher avec humanité.